happy birthday! Sabi mo, Happy birthday, Tita Joy! Dali! Tita Joy! Dito ka tumingin! Dali! Sabi mo, Happy birthday to you! dali! Happy birthday to you! Dali, kanta! Happy birthday, Tita Joy! Bebe! Happy birthday, Tita Joy! Sabi mo, dali, magbablow ng candle. O, dali, kanta. Kanta, bablow. Sisindihan ko. Happy birthday to you! Happy birthday to you! Happy birthday! Happy birthday! Dali! Happy birthday to you, Tita Joy! Sabi mo, happy birthday to you. Teka, lagay sisindi. Happy birthday to you! Happy birthday, Tita Joy! Dali! Hi, Tita Joy! Hello ka kay Tita Joy! Kaya! Oy! Hello, Tita Joy! Birthday, Tita Joy! Hi, Tita Joy! Hello! Tita Joy, hello! Oh, dali! Mag-hello ka kay Tita Joy! Oy! Ay, natoto pa! Big boy na! Dali, ibablow mo ang candle. Kanta. Happy birthday to you. Kanta. Happy birthday, Tita Joy! Happy birthday, Tita Joy. Oh, isa pang toyo. Oh, kanta muna. Happy birthday to you! Saka to kay Tita De. Happy birthday, dali! Isa pa. Happy birthday! Happy birthday! Kanta muna. Kanta muna, bablow mo. Sabihin mo, Tita Joy. Kanta muna. Oo. Ay, Happy blow. birthday to Kanta. Ay. sabi na, happy birthday, Tita Joy! Sabi kay Tita Det. Happy birthday, Tita Joy! Dali! Si Joy, si Joy. Sabi mo, hi, hello. Mag-hello ka. Ay, Gusto mo makita si Joy? Ayan, mag-hello ka. Hello, Tita Joy! Anong gusto mo pabili kay Tita Joy? Ano sasabihin mo Ayan. kay Joy? Bebe, ano sasabihin kay Joy? Ha? Ano papabili mo? Ano papabili mo kay Tita Joy? Ano? Truck! Ano pa? Oh. Ano pa? Ano pa? Oh. Dali! Tatago naman. Dahil kung mo naman ako isama, nakakahiya. Siya, bye-bye na kay Tita Joy. Bye! Sabi bye! Bye, Tita Joy. Bye! Sabi mo, Bye-bye. hello! Dab! Love! Nag-love! Love! Tita Joy! I-love mo si Tita Joy! Love! Love, Tita Joy. Kiss mo ang Tita Joy. Love! Iyak ka! Tita mo pag nakita. Joy, no, iyak. Joy, no, iyak. Sabi mo, no, iyak. Tita Joy. No, iyak, Tita Joy. Dali. Kiss na kay Joy, kiss na. Nakis na. Dali. Isa pa. Isa pang kanta. Tita Joy. Pusit. Mimang, pusit. Pusit. Wala daw tulog yung kanta. Pusit. Pusit, Tita Joy. Sabi mo, gusto mo makita si Tita Joy. Sabi. Gusto mo makita si Tita Joy? Kaya? Nasa si Tita Joy? Nasaan? Yun, payong. Siya, babay na kay Tita Joy. Babay na.
Bye-bye, Joy. Dito ka tumingin. Bye. Bye-bye, Joy. Oh, Debbie. Uwi. Tita Joy, uwi. Hindi ah. Iyak yun. Pinabababa. Si ate. Pinanorin ko. Sinapak ako eh. Bebe, sabi mo, uwi, Joy, uwi. Wait, Joy. Ma-wait, Raya. It's there. Tingin ka dito, tingin ka dito. Yung mapusa Tingin ka dito. Mo, Tita Joy, wait, Raya. Ata. Oh. Matanda magsasail. Si ate, nagtatago. Kuya JR. Taneng. Nagka-carpentero na naman. I-upload ko yung picture mong pangit. Ayan si Christian, okay lang. Hala, ata. Wala. No, that's not for you. Hello, happy birthday. Beth, kailangan ko kunan sarili ko. Sis Chan. Chan? Wala, itinakas na yung cellphone. Mag-FB na naman Ay, yung siya. mag-upload. Sige, bye-bye na, bebe. Bye. May ma. Ulit. Wala na. Ma, dali.